chicos, hoy voy a hacer mi colección de slime, porque solo tengo un slime, porque es un slime, pero de muchos slimes, ¿vale? Porque los he mezclado antes de hacer el vídeo, porque me creía que estaba grabando y no estaba grabando, ¿vale? Entonces pues voy a enseñar solo el único slime. Es así. Le puse arena, pues que hice, y ahora la textura pues, está chula. El slime tiene arena. Y está muy chulo, ¿eh? El color es así salmón y tiene bolitas. Lo estoy acercando para que... Hacedme preguntas en los comentarios, aunque seáis la misma persona. Pero hacedme preguntas, por favor. Voy a hacer respondiendo preguntas, un vídeo respondiendo preguntas en Navidad. Y haciendo slime. A ver, no hace falta que sean 73 preguntas, pero por lo menos hacerme preguntas, ¿sabes? ¿Vale? Y bueno, que no es todo esto, es todo esto, más esto, y ya más. Por favor, mirar el cacho de slime. Es que no cabe ni en mis manos, ¿sabes? No cabe ni... Es que os lo juro que es gigante, es gigante. Es el más grande que tengo. Por ahí está mi hermano grabando un vídeo del Fortnite. Que ahora os voy a dejar en la descripción su canal para que os paséis por ahí. No, nada, no. El perro de mi madre que siempre está por encima de la mesa. Voy a lanzarlo para arriba. Y para allá. A ver, chicos. ¿Qué voy a hacer? Pumpa. Ya se gusta mi camiseta. Que corta. Si no te lo más del ombligo. Se gusta. Le hago un plan de corte. A ver, ya sé que no estamos en verano, pero es que aquí, en Sangonera la Seca, de Cantarilla, hace un calor que te muere. ¡Nala! Hace un calor que te muere. ¡Nala! Es una piedra. Es una piedra. Mira.
tío. La pedazo pompa que ha salido, ¿eh? Aquí sí, chicos. Salió un... ¡Dios! ¿Habéis visto la pedazo pompa? Tío, ha sido la mejor pompa que he visto en mi vida, ¿eh? Y que he hecho en mi vida. ¡Ah! Se ha pegado la cámara. Se ha pegado en el móvil. Y ahora... Hacemos otra pompa, venga, vamos a hacer otra pompa. No, que eso, chicos, que me hagáis... Que para el próximo vídeo quiero que me hagáis de eso, ¿vale? Quiero que en este vídeo me pongáis preguntas y que en el siguiente vídeo las responda, ¿vale? A ver, chicos, no hemos grabado mucho, como mucho me estáis preguntando, no he grabado mucho porque he tenido exámenes, justo hoy he tenido uno. Justo hoy he tenido un examen. Examen, chicos. Por eso que no he grabado tantos vídeos. O sea, no he grabado vídeos. Porque tenía que estudiar. Como ya sabéis, para un examen hay que estudiar. Pues eso es lo que he estado haciendo, estudiar. Y he estado, pues, eso, estudiando. Y bien como... Tengo que dar prisa. Entonces, no es una la otra. O sea, no voy a ir. Oh my gosh. What the fuck? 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 Porque es que no tengo espuma frita y como coja. Y eso, y como coja, como mi madre se dé cuenta, si no se lo pido, claro, se dé cuenta, y bueno, pues eso, chicos, si os ha gustado, no olvidéis darle like, compartir con todo el mundo, suscribiros, hasta otra, chao.